Bueno, esta es la segunda parte de cómo hacer un slime casero. Nos quedamos en esta parte. Vamos en la parte de mezclar. Acá mezclaremos y si está pegajoso, le vamos a echar un poquito más de esto. A ver si me dará un poquito más. Y empezaremos a mezclar, a mezclar. Mezclar. Y si sigue pegajoso, ya tienen que echarle más. Ay, se me pegó. Lo empezaremos a amasear con nuestros dedos hasta que quede más o menos así como esto. Yo lo voy a mezclar. Se hace un poco pegajoso, pero después se va a ir acostumbrando de su mano. Y eso es todo. Guarden el acondicionador para otras slime. Chao.